Tuhan dari dua bagian. This afternoon, I'd like to ask all of us to pray the word from two parts. Pertama dari Injil Lukas pasal yang ke-19. From the Gospel of Luke, chapter 19. Ayat yang pertama sampai dengan ayat yang ke-10. Verse 1 till 10. Saya minta semua yang mempunyai Alkitab bahasa Indonesia membuka bagian tersebut. I ask all of you who has the Indonesian Bible to open the Bible. Lukas 19, Luke chapter 19, ayat 1 sampai dengan 10. verses 1 till 10. Dan Pak Taufik membacakan dalam bahasa Inggris saja. And I will read in English only. Luke chapter 19, verse 10. Jesus entered Jericho and was passing through. A man was there by the name of Zacchaeus. He was a chief tax collector and was wealthy. He wanted to see who Jesus was, but because he was short, he could not see over the crowd. So he ran ahead and climbed a sycamore fig tree to see him, since Jesus was coming that way. When Jesus reached the spot, he looked up and said to him, "Zacchaeus, come down immediately. I must stay at your house today." So he came down at once and welcomed him gladly. All the people saw this and began to mutter, "He has gone to be the guest of a sinner." But Zacchaeus stood up and said to the Lord, "Look, Lord, here and now I give half of my possessions to the poor. And if I have cheated anybody out of anything, I will pay back 4 times the amount." Jesus said to him, "Today salvation has come to this house, because this man too is a son of Abraham. For the Son of Man came to seek and to save the lost." Ayat emas yang menjadi fokus untuk renungan kita terambil dari Roma pasal yang ke-6. Our verse today the focus is from Romans chapter 6, ayat yang ketiga dan ayat yang keempat. verse 3 and 4. Saya bacakan pertama dalam bahasa Indonesia, kemudian dalam bahasa Inggris. Ayat ketiga dan keempat dalam bahasa Indonesia. "Atau tidak tahukah kamu bahwa kita semua yang telah dibaptis dalam Kristus telah dibaptis dalam kematiannya? Dengan demikian kita telah dikuburkan bersama-sama dengan Dia oleh baptisan dalam kematian, supaya sama seperti Kristus telah dibangkitkan dari antara orang mati oleh kemuliaan Bapa, demikian juga kita akan hidup dalam hidup yang baru." Oh, Pak Taufik cuma menyalin dalam bahasa Inggris ayat keempat. Oke, ayat keempat saja. Romans chapter 6, verse 4. "We were therefore buried with him through baptism into death, in order that just as Christ was raised from the dead through the glory of the Father, we too may live a new life." Minggu lalu saya sudah mengajak kita mengingat-ingat betapa gereja-gereja merayakan hari-hari raya gereja. Last Sunday, I already asked you to remember all the churches who celebrate Easter. Bagaimana kita merayakan Paskah? How do we celebrate Easter? Kalau saya tanya apa yang berkesan dalam memori saudara tentang Paskah, apa yang kita ingat? What memorable points that you get from Easter? Banyakan anak-anak menjawab egg hunting. Most of the children says egg hunting. Presiden Obama juga hari ikut-ikutan egg hunting, saya lihat di TV. President Obama also did egg hunting. Saudara, kalau kita jujur, kita harus mengaku bahwa seringkali gereja merayakan Paskah itu dengan sepi-sepi saja. Honestly, churches celebrate Easter's very quiet.
Kalau kita sungguh mengerti, if we really understand, Paskah sangat penting. Easter is very important. Karena kalau tidak ada Paskah, Without Easter, maksudnya tidak ada kebangkitan Tuhan Yesus, without the resurrection of Jesus, maka tidak ada gereja. then there is no church. Pernahkah saudara menyadari hal ini? Have you ever realized this? Kalau tidak ada kebangkitan Tuhan Yesus, If there is no the resurrection of Jesus, tidak ada Injil Matius, Injil Markus, Injil Lukas, Injil Yohanes, tidak ada. there is no Gospel of Matthew, no Gospel of Mark, Luke, and John. Dan tentunya dengan sendirinya kemudian juga tidak ada Alkitab Perjanjian Baru. And of course, there is no New Testament. Dan pada gilirannya tidak ada gereja. And also, there is no church. Karena kalau tidak ada kebangkitan, When there is no resurrection, boro-boro bersaksi, murid-murid semua itu sudah ketakutan. why testify? Because all these disciples are trembling. Setelah peristiwa kematian Tuhan Yesus di kayu salib, After the event of the death of Jesus on the cross, murid-murid Tuhan itu seperti orang kalah perang. all the disciples is like persons who got defeated. Mereka begitu goncang, They are so trembling. hilang semangat. They lost their enthusiasm. Saudara lihat catatan Injil, Petrus kembali menangkap ikan. The Bible wrote that Peter went back to catch the fish. Artinya apa? What does it mean? Dia kecewa berat. He was so disappointed. Dulu dia tinggalkan semua pekerjaannya untuk ikut Tuhan Yesus. He left all what he did in the past to follow Tapi him. apa akhirnya? Guru yang dia kagumi itu mati di kayu salib. But what's finally the teacher that he praised? He died on the cross. Petrus katakan kalau dia orang Hokian, bocai semuanya. If he's an Dia useless. he's useless. Dia kembali ke pekerjaan yang lama. I better go back to my own job. Dua murid pulang mudik ke Emmaus. Two disciples go back to their village in Emmaus. Mereka semua kecewa. They were disappointed. Saudara lihat, kalau Tuhan Yesus tidak bangkit, You see, hari ini kita tidak kumpul di sini. if Jesus did not resurrect, Saudara dan saya juga tidak menjadi orang Kristen. we will not become Christians. Karena kalau Kristus tidak bangkit, If Jesus did not, tidak ada penginjilan. there is no evangelism. Tetapi pernahkah saudara perhatikan? Have you ever paid attention? Heran sekali, sebelumnya murid-murid begitu ketakutan, mereka sembunyi dalam rumah, kunci pintu, palang jendela. Before, all the disciples were so afraid that they closed their doors and stay inside the home. Tapi minggu depannya mereka sudah keluar bersaksi. But the following Sunday, they get out and then testify. Dan mereka bukan bersaksi ke dusun-dusun, ke desa-desa, kota-kota kecil. They're not only giving testimony to small villages, Tapi mereka pergi bersaksi ke ibu kota, but they give testimony to ke kandang macan, to the lion's den, Yerusalem. to Jerusalem. Mengapa mereka begitu berani? Why are they so brave? Apa mereka kesurupan, Are they kerasukan? demon possessed? No. No, Tapi karena mereka sudah menyaksikan Tuhan Yesus bangkit. because they see that the Lord Jesus Banyak orang resurrected. mengatakan, bohong itu Tuhan Yesus bisa bangkit lagi. Many people says that's a lie. Orang sudah mati kok bisa bangkit. How come dead people? Tapi mari kita pikir dengan akal sehat. Let's think with our. Kalau murid-murid itu tahu bahwa sebetulnya Tuhan Yesus tidak bangkit, If the disciples know that if Jesus did not raise from the mana dead, mungkin mereka berani bersaksi? how can he have some bravery to testify? Sampai mereka berani mempertaruhkan nyawanya mati karena Tuhan Yesus. So that they have the courage to risk their life for Jesus. Dari seluruh hari raya gereja, From all the celebrations of churches, yang terpenting adalah Paskah. the most important is Easter.
Natal itu penting. Christmas is important. Kita bukan harus mengurangi kemeriahan Natal. We don't need to reduce the celebrations of Christmas. Tetapi yang kita perlu adalah kita menambahkan kemeriahan Paskah. But we need to add the enthusiasms of Easter. Atau lebih tepatnya memulihkan, mengembalikan tempat Paskah. Or to be exact, to restore the place of Easter. Pernahkah kita tahu bahwa gereja-gereja pertama tidak merayakan Natal? Do you know that the early churches did not celebrate Christmas? Baru sesudah Kekaisaran Roma melalui Kaisar Konstantin menjadi orang Kristen, baru mereka merayakan Natal. After the Romans empires under Constantine, they start celebrating. Itu kurang lebih di abad keempat, di tahun 300-an. This is around the 4th century. Tetapi pada mula pertama, gereja-gereja hanya merayakan Paskah. But in the beginning, all churches only celebrate. Jadi betapa Easter. kasihan sekali kalau hari ini kita justru tidak merayakan Paskah. How pity if we don't celebrate Easter. Mungkin karena kita tidak mengerti manfaat Paskah. Maybe because we don't understand what is the benefit of Easter. Hari ini kita mau merenungkan apa manfaat Paskah buat saya dan saudara. Today we want to understand the definition of Easter. Roma pasal 6 ayat ke-4 mengatakan, Romans chapter 6 verse 4 said, seperti Kristus telah dibangkitkan dari antara orang mati, just as Christ was raised from the dead, demikian juga kita akan hidup dalam hidup yang baru. we too may live a new life. Jadi apa manfaat Paskah? What is the benefit of Karena Easter? Kristus bangkit, Because Christ saudara dan saya risen. dapat mengalami hidup yang baru. You and I can experience a new life. Apa itu hidup baru? What is a new life? Hidup baru bukan berarti dari bujangan lalu sekarang menikah, itu namanya menempuh hidup baru. A new life is not like from being single to be married. Hidup baru itu bukan seperti pergantian musim. A new life is not like the change of season. Dari tahun lama masuk ke tahun baru. From the old years to a new year. Padahal hari-harinya sama-sama juga. But in actually, every day is the same. Hidup baru adalah hidup yang sama sekali berbeda dengan hidup yang lama. A new life is totally different from the old life. Hidup yang lama adalah produk dari bumi ini. Old life is just the product of a natural law. Dari hukum genetika Adam dan Hawa. From the genetic law from Adam and Eve. Karena kita semua keturunan Adam dan Hawa, kita memiliki hidup yang menurut Alkitab disebut hidup yang lama. Because we are all descendants of Adam and Eve, we also have the old life. Yaitu hidup yang rusak. That is life that is already deprived. Hidup yang kena polusi dosa. The life that is already got some pollutions. Hidup yang akan binasa. The life that will perish. Hidup baru adalah hidup karya dari atas. A new life is from above. Dikerjakan oleh Roh Kudus, Roh Allah sendiri. It is done by the Holy Spirit. Sehingga disebut manusianya ciptaan yang baru. So that it is called a new creation. Hidup baru adalah hasil atau dampak dari perjumpaan seseorang dengan Tuhan Yesus. A new life is the result that meeting with the Lord Jesus. Yakni ketika seseorang dengan sungguh-sungguh mencari dan merindukan Tuhan. When someone is wants to meet the Lord Jesus. Really, sungguh-sungguh rindu, long. When that person is longing to meet Jesus. Jikalau dia sungguh rindu kepada Tuhan, dia berjumpa dengan Tuhan, maka dia tidak akan sama lagi seperti sebelumnya. If that person has a deep longing to meet Jesus,
Saudara He will perhatikan, not be the same person. orang yang sungguh-sungguh rindu dan berjumpa dengan Tuhan Yesus, dia tidak akan pernah sama lagi seperti sebelumnya. A person that has a deep longing to meet Jesus, he will not be the same person again. Sampai di bagian ini, Paskah harus membuat saudara dan saya gelisah. Up to this now, the Easter will make you and me like really having a bad. Gelisah itu apa? Restless. Sebab firman Tuhan mengatakan, kalau orang hidup dalam Kristus, dia akan hidup dalam hidup yang baru. The Word of God says, Kalau seorang hidup dalam Tuhan Yesus, if somebody live in the Lord Jesus, dia akan memiliki hidup yang baru, he will own a new life, yang berbeda dengan hidup yang lama. which is different from the old life. Maksudnya harus resah adalah kalau kita merasa kita tuh sudah mengenal Tuhan Yesus, tapi hidup kita sami mawon setali tiga uang tidak berbeda dengan hidup yang lama, kita harus bertanya, mengapa aku begini? If we already accept the Lord Jesus and we still do the old things, we have to ask ourselves. Bagaimana itu orang yang berjumpa dengan Tuhan Yesus? What does it mean for someone that has met the Lord Jesus? Saya hendak menceritakan sebuah kesaksian tentang seorang bernama Franz. I'd like to share a story about a person. His name is Franz. Dia hidup di Austria He lived in Austria kurang lebih 90 tahun yang lalu. about 90 years ago. Franz adalah seorang remaja yang liar. Franz is a wild teenager. Orang-orang desanya mengenal dia sebagai anak yang sangat nakal sekali. In the villages, everybody know that Franz is a very naughty person. Dia juga menjadi pemimpin geng He also became the gang leader, yang kerjanya setiap hari berkelahi dengan pisau dan menggunakan rantai. and every day he just using a knife and chain. Dia juga sering melecehkan wanita, mempermainkan wanita. He is like to playing around with women. Pada suatu hari dia menghamili seorang gadis. One day he got caught get the woman. Dan karena peristiwa itu dia harus keluar dari desanya. Because of that, now he being asked to leave the village. Orang-orang tahu dia pergi bekerja di sebuah pertambangan besi. People knows that he is working in the mining. Lama orang tidak mendengar kabar tentang Franz. So long that they haven't heard about Franz. Tapi pada suatu hari, But one day, tanpa sebab yang jelas, without a particular reason, Franz kembali ke desanya. Franz came back to his village. Waktu dia kembali ke desanya, dia sudah tidak sama seperti dulu. When he came back to his village, he no longer like a. Waktu dia masih menjadi remaja yang nakal, When he was like a naughty teenager, dia juga pergi ke gereja, he also attended church, tapi cuma buat main-main saja, but he just playing around. buat menimbulkan kekacauan, He just creating so much havoc. menggoda anak-anak perempuan dan sebagainya. He like to tease women. Tetapi sekarang ketika dia kembali, But when he came back, dia pergi ke gereja he attended church dengan sangat serius sekali. with a real seriousness. Dan dia bukan cuma menjadi seorang Kristen hari Minggu. He not only become a Christian on Sunday, Dia hidup berkelakuan dan bekerja baik sepanjang minggu. he lived every day with a good attitudes every day. Dia mulai menunjukkan tanggung jawabnya membiayai anak yang dilahirkan karena gadis yang dia hamili dulu. He start to take the responsibility to give the expense to the child from the girl that he made her pregnant. Belakangan hari dia menikah dengan seorang wanita Kristen yang baik. Recently, he married to a good Christian woman. Dia memiliki 3 anak
He had 3 children. Dia menjadi seorang petani yang rajin sekali, He became a diligent farmer. menjadi seorang suami dan ayah yang bertanggung jawab. He became a good husband with full of responsibility. Bagaimana Franz yang dulu nakal seperti itu bisa menjadi baik seperti ini? How can Franz, who was so naughty, now become? Tidak ada orang yang tahu. Nobody knows. Kita cuma bisa menduga-duga. We can only guessing Dari salah satu surat yang dia tulis kepada anak rohaninya. from one of the letters that he wrote to his sons in spirit. Kita dapat menyimpulkan bahwa pastilah dia mengalami suatu perjumpaan pribadi dengan Tuhan Yesus. We can make a conclusion that he met the Lord Jesus Karena dia menulis begini. because he wrote this. Dari pengalamanku pribadi, From my personal experience, aku bisa mengatakan I can say betapa susahnya hidup how miserable to live kalau seseorang hidup sebagai seorang Kristen setengah-setengah. if somebody or like me live just like a carnal Christian, Halfway Kristen. halfway Christian. Itu seperti cuma bermalas-malasan saja, bukan sungguh-sungguh hidup. It's just like being lazy without being serious. Rupanya ketika dia merantau, dia mengalami suatu perjumpaan dengan Tuhan Yesus secara pribadi. It seems when he went far away, he met the Lord Jesus. Bukan berarti saya maksudkan dia melihat Tuhan Yesus, This does not mean he can see to it, tapi dia mendengar Injil but he heard the gospel tentang Tuhan yang mati buat dia, about the Lord who died for him, yang bangkit untuk memberikan hidup baru buat dia, who has risen, dan dia mengalami hidup baru itu. and he experienced this new life. Tahun 1938, In 1938, Jerman di bawah Hitler memasuki Austria. a German under Hitler invade Austria. Banyak tetangganya yang ikut-ikutan dengan Jerman. There are many neighbors that wants to be part of the. Tapi Franz tidak mau, But Franz, he doesn't want to be sebab part of dia the. yakin bahwa Hitler ini tidak benar dan Hitler memusuhi gereja. Because he confident that Hitler do not believe Jesus. Sesudah beberapa tahun, dia kemudian ditangkap oleh Jerman. After a few years, he got caught by the German army. Sambil menunggu vonis yang akan dijatuhkan kepadanya. After waiting for the punishments, Bahkan keluarganya sendiri even his own family dan pendetanya juga and his pastor menganjurkan, sudahlah, lip service aja kepada Hitler. just give a lip service to Hitler. Bilang, oke, kamu mau bilang Heil Hitler. Okay, then I will respect to Hitler. Meskipun hatimu tidak. Even though your heart is not respecting Hitler. Tapi Franz tidak mau. But Franz, he doesn't want to do it. Agustus tanggal 9 tahun 1943. In August 9, 1943, Franz dihukum mati dengan guillotine. Franz was given a death penalty with guillotine. Orang menemukan beberapa pucuk surat kepada istrinya. Someone found the letters from his wife. Dari penjara dia menulis kepada istrinya. When he wrote that letter from the prison to his wife, Dia menulis begini. he wrote, Kalau kita mengharap mencapai sasaran kita pada suatu hari, if we hope to reach our target one day, seperti yang Tuhan mau, like what the Lord wants us to do, kita harus siap untuk menjadi pahlawan iman. we have to be ready to be the hero of faith. Sebab selama orang takut
kepada manusia lebih daripada kepada Allah, because as long as somebody is fear towards men rather than God, kita tidak akan pernah lulus. we will not pass the test. Lain kali dia menulis lagi, On the other day, he wrote hal yang paling penting the most important things yang tidak boleh kita lalaikan selama kita melewati hari demi hari that we cannot forget whenever we go through our life every day, adalah berusaha untuk menggunakan segala sesuatu berguna untuk kekekalan. is make every effort to do for the sake of the eternity. Saudara lihat betapa orang ini berubah. You see, this person has changed. Tema hari ini adalah menikmati hidup baru. The theme of today's is enjoying a new life. Saya ingin mengajak kita mengerti bahwa hidup baru, hidup di dalam Tuhan bukan sebuah beban kewajiban. I want to share that enjoying a new life is not like a present burden. Bukan karena kita harus begini, harus begitu. Not because we have to do this, to do that, Tapi itu adalah sesuatu yang nikmat. but something that is enjoyable. Mengapa saudara-saudara? Why? Karena ketika kita mendapat hidup yang baru, Because when we get a new life, Alkitab memberitahukan kita memperoleh damai sejahtera dengan Allah. the Bible tells us that we have peace with the Lord. Waktu manusia hidup dalam hidup yang lama, When men or women live in the old way of life, Alkitab memberitahukan bahwa kita bermusuhan dengan Allah. we are making enmity with God. Sekarang saudara coba bayangkan, Imagine adik-adik juga bayangkan, all the young people. kalau kamu memiliki orang yang tidak senang kepada kamu, kita sebut saja musuh. If you have an enemy, Lalu di kelas kamu duduk di sebelah dia. and inside the class you sitting next to that person, Satu hari waktu pelajaran berlangsung, kamu membutuhkan pensel. one day during the class you really need a pencil, Pensel kamu patah and your pencil is broken, dan orang di sebelah itu yang memusuhi kamu atau memusuh kita, dia punya beberapa pensel. and that person next to you, he has several pencils. Karena kamu sangat perlu, terpaksa harus pinjam dari dia. Because you really need that pencil, you want to borrow that pencil. Bagaimana rasanya kalau kita harus meminjam sesuatu dari musuh kita? How do you feel that if you have to borrow something from your enemy? Kalau saudara harus menumpang di sebuah rumah, If you have to stay over in the house, karena saudara tidak mampu untuk sewa apartemen, because you cannot afford to rent an apartment, saudara harus menumpang di rumah seseorang. you have to stay in somebody else's house. Tapi sementara kita menumpang, kita melakukan hal-hal yang merugikan orang tersebut. Or we stay over at somebody else's house, we make something Sehingga hubungan menjadi tidak enak. that make the relationship no good anymore. Tapi kita harus makan di rumah itu. We have to eat in that house, Kita harus meminjam mesin cucinya untuk mencuci pakaian kita. and we have to borrow the washer machine, Dan saudara belum bisa keluar dari rumah itu. and you cannot go somewhere. Bagaimana rasanya? What do you feel? Saudara, kita sebetulnya dalam hidup yang lama mengalami situasi kondisi seperti itu. Actually, when we in our old life, we are experiencing that kind of Karena kita life bermusuhan dengan Allah. because we are having enmity with God. Tapi kita memakai semua milik Dia.
But we use all His resources. Bukan? Kita bernafas dari udara yang Dia ciptakan. We breathe from the air that He created. Kita menerima manfaat semua dari bumi yang Dia ciptakan. We accept all the benefits on all the creation. Keadaan sangat tidak enak sekali. The things that is not very pleasant. Dan kedua, orang yang mengalami hidup baru, A person who experiences a new life, dimerdekakan dari perbudakan dosa. they are being independent from the bond of sin. Apa enaknya menjadi budak? What's so good to be a slave? Kalau saudara harus melakukan yang saudara tidak suka lakukan. If you have to do something that you don't like to do it, Bukankah itu pengalaman kita di dalam kehidupan berdosa? isn't that the type of experience when we live in sin? Tapi waktu kita mengalami hidup baru, When we live in a new life, kita berdamai dengan Allah. we have peace with God, Dan kita tidak perlu tunduk ke bawah dosa. and we don't need to yield to sin. Dalam perayaan Paskah ini, In this Easter celebration, mengapa tadi saya mengajak kita membaca riwayat Zakheus? why I asked you to read the life of Zacchaeus? Karena kita boleh melihat bagaimana itu contoh hidup seorang yang menikmati hidup yang baru. Because in Zacchaeus, there is a good sample, somebody who enjoyed a new life. Siapakah Zakheus? Who is Zacchaeus? Dia seorang kepala kantor pajak di Jericho. He is a chief tax collector. Jericho adalah kota yang kaya raya. Jericho is a rich city. Jadi Zakheus ini hidup makmur karena dia memungut pajak di kota itu. Zacchaeus lived very comfortably because he takes so much money. Dia bekerja untuk Roma. He works for the Roman government. Dia mengumpulkan pajak untuk Roma. He collects tax for the Roman. Tapi waktu dia memungut pajak, When he collects the tax, dia menaikkan pajak. he increased the tax. Sebagian yang semestinya dia berikan kepada Roma, Actually, a part that he needs to give it to the Romans, tapi yang lebihnya dia ambil buat diri sendiri. but the leftover is for himself. Mengapa orang yang kaya ini sampai perlu memanjat pohon? Why this rich person has to climb on a tree? Singkat cerita, To be short in the story, karena meskipun dia kaya raya, although he is very rich, tapi dia tidak bahagia. he is not happy. Sebab dia mengalami konflik batin. He experienced an inner conflict. Dia tahu bahwa dia melakukan hal-hal yang Tuhan tidak suka. He knows that he did something that God is displeased. Dia tahu Tuhan tidak berkenan kepadanya. He knows that God is displeased to him. Dia juga mengalami krisis harga diri. He also experienced self-esteem. self-esteem. Karena meskipun dia kaya, Although he is rich, tetapi orang tidak menghargai dia. but people do not. Bahkan orang membenci dia Even many people hate him karena dia dianggap sebagai pengkhianat. because he is counted as a traitor. A traitor. Jadi inilah hebatnya Zakheus. This is the wonderful story of Zacchaeus. Dia mungkin lebih baik dari sebagian besar dari kita. Maybe is better than all of us. Karena waktu dia berdosa, When he committed sin, dia merasa bahwa itu tidak bagus. he feel that that's not good. Ketika dia tidak sejahtera, When he doesn't have a peace, dia tidak tenang-tenang saja. he did not just feel. Dia mencari solusi. He tried to find a Dia berusaha solution. bagaimana supaya dia bisa berkenan kepada Allah. He tried to do something so that he get
God being pleased. Oleh sebab itulah dia kepingin bertemu dengan Tuhan Yesus. That's why he wants to meet Jesus. Dia rela naik atas pohon. He volunteered. He wants it. Ditertawakan oleh orang pun tidak apa-apa. Many people laugh at him. He doesn't care. Asal dia bisa mengalami hidup yang dibereskan. As long as he can experience life that been solved. Saya minta Jan memperlihatkan bagaimana Sakius ketika dia berjumpa dengan Tuhan Yesus. Saudara lihat betapa gembiranya dia. You see how happy he is. Sakius adalah orang cebol. Zacchaeus is a short person. Ketika dia mau melihat Tuhan Yesus, semua sudah penuh orang di pinggir jalan. When he wants to try to see the Lord Jesus, Meskipun dia sudah jingkat-jingkat seperti ini, he's trying to lift his body. Tapi yang dia lihat cuma bokong-bokong orang saja. He just saw the backs of other people. Tapi orang pendek itu banyak akalnya. But this short person has many solutions. Adik saya pernah kerja impor produk-produk rotan untuk orang-orang Jepang. My brother has an experience to work with a Japanese. Dia bilang orang Jepang itu pendek-pendek tapi pintar-pintar. He said that Japanese is short people, but they are very smart. Dia bilang, kenapa? Kamu tahu nggak? You know why? Karena darahnya lebih cepat sampai ke otak. Because his blood is easily reached to the brain. Kalau kita tinggi, If we are tall, darah dari jantung harus dipompa sampai ke kaki, sampai ke kepala. Wah, take long journey. it takes a long journey for the blood to Jadi orang pendek circulate itu to the brain. cepat, jadi otaknya pintar-pintar. The short people can have their blood. Jadi Sakius otaknya cepat kerja. Tidak bisa lihat Tuhan, dia naik ke atas pohon. He has a very quick mind. If he cannot see the Lord Jesus, he just go climb the tree. Tapi betapa Sakius itu surprise dan kaget sekali. Zacchaeus felt so surprised Ketika Tuhan Yesus lewat, when Jesus passed sampai di bawah pohon yang dia naik, when Jesus passed under the Tuhan tree. Yesus berhenti The Lord Jesus dan stopped lihat ke atas. and looked up, Celaka kata Sakius. and Zacchaeus says, "Oh," Dan yang dia heran, Tuhan mengenal dia. and he kind of like surprised. Tuhan God mempedulikan knows dia. him. God's cared. Not God, Jesus. Jesus, Tuhan Yesus memperhatikan Sakius. the Lord Jesus pay attention to Sebab Zacchaeus Tuhan memanggil Sakius. because the Lord called him Zacchaeus. Sakius kaget. Zacchaeus was so Tapi yang surprised. dia dengar bukan kutuk, But what he heard is not the curse, tapi dia mendengar suatu berkat. but he heard a blessing. Karena Tuhan bilang, Sakius, He heard, cepat turun. "Go down." Sebab hari ini And today, tidak dapat tidak, aku mesti menumpang di rumahmu. I must stay in your house. Saudara tadi lihat wajah Sakius yang langsung, wah, senang sekali. You see that Zacchaeus was so having a Orang-orang lain tidak senang. others doesn't have a Sebab yang lain bilang, apa di Yeriko tidak ada rumah yang lebih pantas buat Tuhan Yesus menumpang? The other people were so grumbling. Is there no any other place that Jesus can stay? Mengapa somewhere menumpang else? di rumah orang berdosa? Why stay in a sinner's house? Memang Tuhan memilih Sakius karena dia datang bukan untuk orang-orang suci, tetapi untuk orang-orang yang berdosa. But the Lord Jesus selects Zacchaeus because he came not for the people without sin, but he came for the sinners. Saudara sekarang coba perlihatkan bagaimana Sakius setelah dia berjumpa dengan Tuhan Yesus, perubahan apa yang terjadi dalam hidupnya. What did you see after Zacchaeus met Jesus? Sakius adalah seorang koruptor. Zacchaeus is a corrupter. Di Indonesia banyak sudah usaha untuk memberantas korupsi.
In Indonesia, there are so many ways try to extinguish the corruption Berbagai macam ancaman hukuman, and all kinds of punishments. tetapi orang tetap melakukan korupsi. But people in Indonesia, many of them Saudara lihat commit Zacchaeus. corruptions. You see Zacchaeus, Apakah dia diancam hukuman mati kalau dia lakukan korupsi lagi? is he got threatened if he did some corruption? Tidak ada. No, Tidak ada ancaman. there's no threat. Tetapi setelah dia berjumpa dengan Tuhan Yesus, But after he met Jesus, dia berdamai dengan Allah melalui Tuhan Yesus. he has peace with God through Jesus. Dia tahu dosanya diampuni, He knows that his sin is forgiven. langsung hidupnya berubah. So his life Tidak ada changed. yang suruh. Nobody asked him. Dia berkata, He said, Tuhan, God, Lord, separuh dari hartaku ini half of my belongings, akan aku berikan kepada orang-orang miskin. I give it to the poor. Hartanya sendiri. All my properties. Kalau jadi ketua panitia menolong korban bencana, If somebody become a leader of a committee for helping the victims of something, itu tidak susah. that's not hard. Karena ketua panitia tinggal bagi-bagi donation dari orang lain. Because the leader of the community just distribute to others. Tapi Zacchaeus memberikan hartanya sendiri. But Zacchaeus give what he has. At least dia katakan separuh aku berikan. At least what I have, I give it to the poor. Lalu tidak ada yang suruh. And nobody asked him. Dia bilang, kalau ada orang pernah aku tipu, pernah aku rugikan, If I create somebody else to loss, aku ganti 4 kali lipat. I will pay you back 4 times. Di dalam hukum Torah, In in the Torah, Torah. ya. Aturannya adalah kalau ada orang melakukan kecurangan, If somebody did something wrong, dia tidak mau mengaku, he doesn't want to, lalu dibawa ke pengadilan, and he was brought to dibuktikan bahwa dia salah, and it is he got caught that dia harus mengembalikan barang yang dia curi itu, he has to pay back what he stole tambah 1/5 denda, plus 1/5 hanya penalty, 20%. 20% penalty. Tapi Zacchaeus But Zacchaeus, tidak usah sampai ke pengadilan. he didn't have to go to. Dia mengaku bahwa dia mencurangi orang, He admitted that he did something wrong to that dan person. dia ganti bukan cuma 1/5, And he paid back. tapi dia bilang 20%. kembalikan 400%, 4 kali lipat. And he paid back to that person 400%. Apakah tidak sesuatu yang hebat terjadi dalam diri Zacchaeus? Isn't this is a wonderful things happen to Tuhan Yesus his mengatakan, life? hari ini juga keselamatan turun di tengah keluarga Zacchaeus. The Lord Jesus said today the salvation also happened. Sekarang saudara perhatikan, Now pay attention. bagaimana pengertian keselamatan yang kita miliki? What is your understanding of salvation? Apa itu keselamatan? What is salvation? Banyak orang pikir keselamatan itu adalah hidup kekal nanti sesudah mati masuk di surga. Many people think that salvation is like living eternal after the death. Banyak orang ketika keluarganya sakit, When people think that his family is sick, orang lain tanya, dia sudah selamat belum ya? many people ask, is he already saved? Maksudnya selamat apa? What does it mean? Sudah percaya being Tuhan Yesus saved? belum? Does it mean, does he believe Jesus? Dan sudah supaya kalau nanti masuk, kalau nanti mati, dia pasti masuk surga. So one day when he died, he will go to heaven. Memang kalau orang percaya Tuhan Yesus meninggal dunia pasti masuk surga. It is true that when somebody died, when believe Jesus, he will. Tapi go to heaven. keselamatan itu bukan hanya urusan masuk surga. But salvation is not only about going to heaven. Keselamatan adalah
hasil hidup baru. Salvation is the result of a new life. Setelah seseorang bertemu dengan Tuhan Yesus, After somebody met Jesus, kuasa kebangkitan Tuhan mengubah hidupnya. the power of His resurrection Orang itu changes. diselamatkan, That person is being saved. dan orang yang diselamatkan That person that is being saved langsung sudah kelihatan buah-buah keselamatannya, tidak tunggu sampai mati. immediately can see the result of the salvation. He doesn't Seperti have to wait Zacchaeus. till he died. Like Zacchaeus. Begitu dia kenal Tuhan Yesus, Once he met Jesus, langsung hatinya ada cinta kasih, immediately in his heart there is langsung love. ada buah pertobatan. Immediately there is a repentant Kalau heart. dia ikut kebaktian, Whenever he joined the service, tentu dia ikut kebaktian dengan semangat, he of course joined the service tidak with duduk-duduk lihat enthusiasm. lantai terus. Not only just looking down, see the floor. Ya Timi, why kamu ikut kebaktian lihat lantai terus? Why are you looking the floor all the time? Oke. Kalau kita sungguh mengenal Tuhan Yesus, If we really know the Lord Jesus, kita merindukan Dia. we really longing to Him. Anak-anak kita harus diajar sopan di depan Tuhan. Our children need to be taught Ketika mereka usia